praegu on parasugu käimas selle aasta viimase mehe võtmine ja kärgede koondamine. Ja kui ma eelmisel aastal tegin seda taustaks mängimas mõnus USA 30 aastat musa tegev swingi band, siis seekord on väga lahedat shoti muusikat taustaks. Siin on siis ikkene kõige kaunivaid näiteid sellest, mis moodi on torupilja integreeritud. Kui torupilja muusika integreeritud, siis rockmuusika. Bändis on väga tuntud shoti band The Red Hot Chili Vipers. Osa tarusid olen juba jõudnud ära teha, kolm taru. Ja just praegu panin seif tagasi. Ühele tarule siirupi tünni ära, et siia läheb, sellesse tünni läheb siis 5 liitrit vett ja 7,5 kilo suhkrut. Ja siis ma panen siia paarik oksad sisse, et mesilised ära ei upuks, kui nad siin seda sööma või jooma hakkavad. Et sellised tünnipulad kõikides taludes. Väga mugav. Kustik. Ja muidugi siis ma panen oma mesilastele ka taludele hiire võredete kohe. Nii et niigu olen tegevuse lõpetanud taru juures, siis kohe läheb hiire võre ette. Muidu ma kipun tavalt ära unustama seda ja siis kui ma seda muul ajal teeksin ja siis lähevad talvel hiired sisse. Siis on mul siin selle aastal huvitavad sellised liistakad, mis on varra vesta vastu. Kui ma varasematel aastatel panin lapikesi kahe korral siis kumpi nädalaks ajas, siis see kord on siis sellised liistakad, mis pidid väga tõhused olema varra leska vastu. Et selline õhukene liistakas lõikan selle pooleks, nii et ühele poole kärjerida läheb siis pool sellest liistakast siis ühele kõige äärmisemale haudmekärje küljele ja teine teisele sama kärje küljele. Siis täpselt samane sugune liistakas siis läheb teisele poole kärged rida ka lõikanile pooleks ja läheb niimoodi ümber kõige äärmisema haudmekärje. Siin on mul siis veel järele jäänud 4 tünni, mis lähevad tõnud ülejad taludesse. Siin on siis varikoksed pöra, mis ma siis sobivasse suurisesse lõikan. Lähevad tünnidesse sisse. Taru alati alustan. Üks kõik, mida teha tuleb, siis alati alustan selle taruga ja lõpetan kõige viimase kollasega.